toome siiski veel mõned konkreetsed näited, et saaks aru, et mis millegiga ühildub. Nimelt ske, kutte, hen. Tema koerad on. Tema koerad on. Et siin on see sõna, sõna algvorm on kutta, ehk koer siis kutta natuke alasi. Koer. Ja see on meeses sõna. Ja ainsuses. Aga siin on see sama sõna meesest ja mitmuses. Ja see postpositsioon ka muutub keeks. See on mitmuse vorm, kee, sõnas ka. Ja sest see ühildub selle kuttaga, koeraga. Ja samamoodi see kutta, mitmuse vorm kutte, on määrav selle abiverbi hoona juures. Et mitmuse vorm hoonast siis on see heen. Et kui me nägime siin, et kõikil oli he, sest ma olisin nagu vaikimise arvestanud, et me omame mingit ühte asja. Tema oma on, tema auto on, sinu külmkap on, mis iganes. Ja et see on siis meessoost. Meessoost sõnade puhul. Ja näiteks järgmisena toome näite, et teie õde on näiteks, võtame selle aab ka, aga naissoost variant on siis aab ki. Aab ki, õde on hindi keeles bahim. Bahin, vabandus käekirjast pärast. Bahin he. Et siis abki bahin he. No, vaadake, et see i, lühike i, läheb selle konsonanti ette. Ja hindi keeles. Et siis, ehk siis tema õde on. Tema õde on. Et see ki on siis naissoost vorm, sellest kaast ühildub selle bahin sõnaga, ehk siis naissoost ainsuse vorm sõnast õde. Nüüd kui oleks mitmuses, hindi keeles on selleks vormiks bahineng, mitmuse vorm sellest samast sõnast. Ehk siis mitmuses oleks see abki bahineng heng. Et siin ei muutu. Kui meesast läks see ka muutus keeks, siis naissoost omadus sõnade järgi käänatakse seda. Ütleme, see muute lõpp on see sama. Naisso mitmuse variantis samamoodi. Abki. Abki bahineng. Ja siin siis on heng. Mitte he, vaid heng. Ühildub selle lause alusega. See on lause aluseks. Lauses. Õde on. Mitte teie on, vaid õde on. Õed on. Selles lauses siis, kui on mitmuses, õed on. Et siin võiks mõtelda kahe, et see võiks olla nagu kahemõtteline, või ütlema, kui võime mõelda, et see on ka nagu aap, on mitmuses, aap heeng. Aga määravaks on siin see, et see sõna siin omab postpositsiooni ka, mis muudab selle niimoodi, et see ei saa olla lausealuseks. Lause aluseks ei saa olla sõna, mis omab mingisugust postpositsiooni. Sellel ei ole postpositsiooni, see on lihtsalt mitmuse vorm sõnast, bahin,
See on antud juhul lause aluseks. Tohid on. Ja kas ta on veel mõne näite? Näiteks tumhara naam kia he. See on juba liiga lihtne näide, et sinu nimi on. Võtame näiteks sinu tool on või toome näiteks sõna mees. Vabandust. See on hea näide. Näiteks aab ka mees he. Jälle see sama aab ka, aga noh. Mees on antud juhul siiski naissas sõna, mis on samamoodi aapki. Ja mees on siis laud. He. Et see on natukene raske hindi keeles, et kui ei ole pikka iid lõppu, siis on eriti kahtlane, et mis soost sõna võiks olla, kas mees või naissas sõna. Mees. Apki. Mees. He. Teie laud on. Ja kui oleks mitmuses, oleks täpselt samamoodi apki. Jääb see vorm samaks. Ja naitso variant on siin meeseng. Teie laud on. Need on siis omastavad asesõnad. Nüüd saab meelde jätta lihtsasti, et näiteks tema on ja nemad, tema oma on ja nende oma on, et see U on sarnane. Siin on us, on see tüvevorm ja siin on un. Samamoodi see on is, selle oma ja ja mitmeses on inka, ehk siis see in on see tüvevorm. I, i, u, u. Et miks see tema muutub nii kardinaalselt, see vah muutub usiks, sellest me räägime pärastpool samamoodi, et miks see je muutub isiks, sellest tuleb hiljem juttu.